Вӑрнар, Йӗпреҫ тата Канаш районӗсем 2019 ҫулхи кӑтартусене тата 2020 ҫулти тӗллевсене правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Канашлӑва Министрсен Кабинечӗн пуҫлӑхӗ Иван Моторин ертсе пычӗ. Ҫитӗнӳсемпе ҫитменлӗхсене тишкернӗ тӗлпулӑва министрсем те хутшӑнчӗҫ. Ӗҫлӗ калаҫу пур енлӗ те ҫивӗч пулчӗ. Пурлӑхпа тухӑҫлӑ усӑ курасси, бюджетӑн тупӑш пайне пуянлатасси, ял тӑрӑхӗсене аталантарасси тата ытти те. Ларура пӑхса тухнӑ тӗп ыйтусем ҫаксем пулчӗҫ. Вӑрнар районӗнче, тӗслӗхрен, иртнӗ ҫул 12 000 тӑваткал метр ҫурт-йӗр хута янӑ. 28 нумай ачаллӑ ҫемьене кил-ҫуртпа тивӗҫтернӗ. Черетре тата тепӗр 100 ҫемье. Ҫӗр налукӗ вырӑнти хыснана кӗрет. Вӑрнарсем ку енӗпе 2 миллион та 200 000 тенкӗ пухса ҫитереймен. Улатӑр, Элӗк, Патӑрьел районӗсем те малтанхи район ӗҫӗ-хӗлӗн пӗтӗмлетӗвӗсене тума ӗлкӗрнӗ.